Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, nouvo lalwa SBC in gazete ozordi. Komisyon lanket lo leksplozyon ki ti arive le 7 Desanm 2023 kot lakonpannyen CCCL in konmans ekout bann temwen bomaten. Plis ki en trantenn fanmir Quatre Bornes Takamaka pou benefisye avek en nouvo semen pour ariv kot zot lakour. Konstriksyon lekol La Digue in konmanse, en proze ki depi lontan bann ansenyan ek zanfan lekol ti pe espere. Nou pas aprezan lo bann detay. Lalwa SBC 2026 in ganny gazete ozordi. Nou a rapel ki Prezidan Patrick Herminie ti siny sa lalwa semenn pase. La ki nouvo lalwa SBC i pran lefe ozordi, sa board ki ti la nepli egziste, me par kont, Sef Egzekitiv ek Depite Sef Egzekitiv, zot, zot reste dan zot pozisyon ziska ki nouvo board i ganny apwente. Sa nouvo board pou annan 11 manm. SIFCO, CEPS, Lasosyasyon Pratikan Medya, pour sakenn nonm en reprezantan. Apre pou annan en reprezantan ki pou ganny nominen par en rezolisyon Lasanble Nasyonal e osi en reprezantan travayer SBC, Sef Egzekitiv ek Depite Sef Egzekitiv pour lo board. Apard sa set manm, Prezidan pou nonm sa kat lezot. I annan en komite trwa dimoun ki Prezidan Herminie in apwente ki pou propoz omwen set non pour li selekte sa kat manm board. Prezidan in fini apwent sa komite trwa dimoun ki vin an fors ozordi le 13 Zilyet. Depi bomaten, komisyon lanket dan leksplozyon ki ti arive kot lakonpannyen CCCL pe konmans ekout bann temwen. Premye pour donn levidans ti Kathleena Govinden, reprezantan divizyon biro lanrezistreman. I ti konmans par retras listwar lakonpannyen CCCL ki ti ganny anrezistre pour premye fwa le 1 Oktob 1991. I ti dir ki lo konmansman sa lakonpannyen ti pour gouvernman e apre ti ganny privatize an 1998. Madanm Govinden i dir ki o konmansman ti annan trwa direkter ki'n sanze a plizyer repriz e i ti eksplike lekel bann direkter ki lo rikord depi 2022. For the return 2022, with the year end 31st December 2021, it states that Mr. Sunny Khan resigned with effect the 1st August 2022. There was Janina Batista Orr as director, and there was a Marlon Alistair Orr appointed with effect the 1st December 2021 as directors. And could you confirm or describe the directorship and shareholding structure of CCCL as at 7th December 2023? As per the return year 2023, with the year end 31st December 2022, the shareholders were Island Motors Company Limited, with shares, held shares 1,199,999, and Mr. Sunny Khan, one share. And has the company registered office changed at any time, to the best of your knowledge? There's a registered office document being registered on the 24th February 2025 that states the company's registered office is M Taxes Pty Limited, room number 5, Deck House, Providence, Victoria, Mahé, with a postal address P.O. Box 109, Victoria, Mahé. Can you take us through the ownership and directorship of Island Motors? I wouldn't have that. You don't have that information? Okay. De ansyen responsab dan Minister Finans ti vin devan komisyon pour eksplik ki mannyer gouvernman in privatiz lakonpannyen CCCL. Sa komisyon ti oule konnen ki bann prosedir ki ti an plas sa letan pour permet en tel tranzaksyon. Msye Norman Webber, ti ansyen sekreter prensipal dan Minister Finans e Msye Francis Chang Leng ti en direkter zeneral. As a civil servant, we would take instructions from the policy makers in the government, and that would have been the minister and cabinet. So the instruction would have come from the Minister of Finance regarding the sale or the disposal of the company. And do you recall any of the details of that? What role did the ministry play in the actual disposal? The transfer of shares. Just signing, but Yeah, the signing over of the shares. Determining, for instance, the contract prices, would that have been the ministry's role, Ministry of Finance? Well, the directive would have come from the minister at the time, and it would have been on the basis of following an instruction that was issued to us. So we would basically have taken the necessary action to implement the decision of the government. We were not instructed at the time to carry out any valuation of the company. Who was the minister at the time? Minister James Michel. Sorry? Minister James Michel was the Minister of Finance at that time. So would you know how was a buyer chosen? I don't know. You don't know? I don't know. Do you know if there was a tender process? No. No, you don't know, or no, there was no tender process? I don't know, but there was, as far as I recall, no tender process. There was no tender process. So we understand the company was sold for 7.5 million Seychelles rupee. How would one gauge whether this was a fair price for the company? Well, without a due diligence or evaluation, a fair price or a price would have been established by reference to the net assets of the company. So, according to the registration division, according to the documents at the registration division, the net assets were, I think the total assets were in the region of 22 million? Or how would they have arrived at the figure of 7.5 million? Well, I don't think a valuation was done. So therefore, the price would have been based on the book value of the net assets. Trwazyenm dimoun pour donn levidans devan komisyon ti Msye Francis Chang Leng, ki ti en direkter zeneral dan Minister Finans sa letan. Msye Chang Leng ti donn levidans atraver internet. I ti dir ki se li ki ti ganny demande pour fer bann tranzaksyon pour lavant lakonpannyen CCCL. There was a tender, and the current owner, I believe, Mr. Khan and his company was awarded the tender. I was involved in the transfer of shares from Government of Seychelles to the company. Those days, all transfer of shares or representation by the government, after government has taken a decision which of a financial nature, the PS Finance would sign the documents, the instruments of transfer. You said earlier there was a tender process, but we heard from an earlier witness that there was no tender process. I don't recall, but my understanding or what I recall, there were a number of bids. Do you know whether a valuation of the company was undertaken before the sale? Yes, it was. I'm sure in the Ministry of Finance there must have been analysis on it. We had a previous witness who said he was aware or he believed that no valuation was done of the company prior to the sale. I'm not aware of that. You're not aware? I believe that valuation of some sort must have been done internally. I'm not aware. Probably the person was more involved than I am. I have been. Did you see the sale agreement of the shares of the company to Mr. Khan and Island Yes, Motors? I did. I presume I did because I probably was the one who signed it. Sa komisyon pou kontinyen son travay demen maten, konmansman 9 er. De dimoun in raport lopital apre ki transpor ki zot ti ladan ti fer kolizyon dan zanmirant bann apartman Pangaea Beach, Providence. Sa aksidan in ant en Toyota RAV4 kouler sann e en Suzuki Swift rouz e in ariv en pti pe letan avan 1 er apremidi ozordi. Dapre kominike lapolis, en garson 23 an sorti Glacis ki ti enplike dan sa aksidan in admet lopital Sesel e son kondisyon in ganny dekrir konman serye. Dapre rapor, i ti'n pri dan transpor e zofisye servis tenny dife ek sovtaz ti bezwen entervenir pour retir li. Bokou dimoun in partaz video en vol Emirates ki ti pe esey apoze lo airport apremidi, me avyon ti deswit releve. Lo son paz Facebook, Airport Enternasyonal Sesel in dir ki sa vol pa'n reisi apoze akoz kondisyon letan ki pa ti bon e sa vol in bezwen al Madagascar. Dan sa video, i paret ki avyon ti'n presidir fini ariv ater e apre releve. Dapre Biro Meteorolozi, pandan lazournen ozordi, divan in vant ant 25 a 35 kilomet par er, avek rafal ziska 60 a 65 kilomet par er. E ki, anefe, i vedir ki nou'n fini antre an plen dan letan vandswet. E touzour dapre Airport Enternasyonal Sesel, sa vol Emirates ki'n al Madagascar pa pou retournen ozordi swar, i pou reste Madagascar. E Airport Enternasyonal in dir ki zot pou gard tou dimoun okouran anmezir ki zot ganny bann nouvo lenformasyon. Plis ki en trantenn fanmir Quatre Bornes Takamaka dan zanmirant laboutik Enjoy pou benefisye avek en nouvo semen pou ariv kot zot lakour. Sa i la ki Minister Lanvironnman ansanm avek bann lezot departman in zwenn pour konstri en rigol ki pou anmas delo ki desann lo gran semen. Se pa lwen avek laboutik Enjoy Quatre Bornes Takamaka ki en peron pou ganny konstri. Me avan fer sa, kontrakter pe kas later, bouz bann meter delo ek bin. En pe dan bafon, beton in deza konmans mete pour konmans en rigol. Zofisye prensipal pour adaptasyon klima, Jean-Claude Labrosse, i dir ki sa proze konstriksyon rigol i enn ki pou retir delo dan zanmirant legliz Takamaka ki desann dan semen kot bann laboutik. Msye Labrosse i dir ki konstriksyon sa rigol pou anmenn sa bann delo dan en larivyer trouve zis anba semen. E i en proze ki nou ti'n planifye depi lontan, akoz nou ti anvi ki nou divert sa rigol ki pe koul anba, ki pe afekte de trwa propriyete. So nou'n plan li ansanm avek distrik Takamaka, ansanm avek SIA, e osi ansanm avek Land Transport. E dan sa proze, i pou annan en konponan dren, i pou annan en konponan step, savedir bann peron, e osi i pou annan en konponan kot nou pou bezwen avans sa miray obor semen en pti pe anndan pour ganny lespas pour konstri sa dren. Msye Labrosse i dir ki sa delo ki mont lo semen, letan lapli i tonbe, napa nanryen pour fer avek okenn larivyer. E letan nou pe get isi, nou vwar i annan en kantite meter delo, i annan sa supermarket osi, i annan en gro miray ros anler. Bann lezot travay ki pou ganny fer from anler pour vin anba. I deza dan kontra ki SIA in angaze avek sa kontrakter ki i pou bouz sa bann meter delo, pou bouz li dan en lot landrwa. Nou remersi propriyeter, bann propriyeter ki nou'n kontakte, ki'n donn nou wayleave pour fasilit sa travay, ki zot in dakor pour ki nou bouz sa bann meter en pti pe lo zot later, e sa nou vreman apresye korperasyon ki nou'n gannyen. I pou annan en konponan osi ki nou bezwen koup semen, e ler sa konponan koup semen i pou ganny fer, e la nou pe demann osi korperasyon bann motoris pour ki korpere avek kontrakter, avek SIA, pour ki avek Land Transport, pour ki sa proze i kapab ganny realize. Sa proze pe kout gouvernman en sonm 1.4 milyon roupi. I ekspekte terminen dan 3 mwan, e letan i fini, bann rezidan pou ganny en nouvo peron ek en pon ki pou annan baraz sekirite. I swete ki zot fini a tan avan ki pei i rantre dan letan lapli. Bokou progre in ganny fer depi ki premye blok pour konstriksyon lekol La Digue ti ganny poze le 18 Zen ziska ozordi. Batiman bann laklas segonder in fini ganny demoli e preparasyon pe fer pour konmans fondasyon sa batiman. Sa i en proze ki depi lontan bann ansenyan avek zanfan lekol ti pe espere, me sa konstriksyon in vin avek serten sitiasyon ki zot pa ti ekspekte. Landrwa kot ansyen batiman lekol segonder La Digue ti ete, i aprezan vid avek latras bann restan materyo. I annan plizyer zonm ek masin lo teren pour prepar landrwa pour met fondasyon nouvo batiman lekol segonder. Sa blok ki zis akote legliz Katolik Anse Réunion ti ganny kase apre ki seremoni poz premye blok ti ganny fer le 18 Zen. De etidyan lekol ti annan loner pour poz en blok sakenn akoz sa proze konstriksyon i pou permet ki zot annan en landrwa stab e apropriye pour zot laprantisaz. Konpare avek bann etidyan segonder, bann etidyan primer i ankor pe vin lekol zis akote e zot lespas i bokou pli pti aprezan. Mannyer nou'n ganny koupe, ou a krwar nou'n en pti pe konmsi soke ler ou gete, parey ou kapab konstate zanfan napa lespas la pour zwe, sa pti bout i very limited, zanfan primer, sirtou zot kontan tay taye partou, be zot napa ase lespas pour zot zwe. E lespas osi pour nou travay, nou daily running of the school. Parey zot vwar, parey nou bezwen bouz nou tuck shop, relocate li dan en lot landrwa pour le moman tanporer. Nou bann specialist teachers osi, zot napa lespas pour zot travay, zot bann materyo pour stoke, nou napa lespas. Nou pe esey fer fason pour nou revwar ki mannyer nou pou kapab bouz bann keksoz pour nou daily running of the school kapab retourn normal. Tou bisiklet pe ganny garde deryer lekol, ki fer ki laba osi i napa lespas pour detann. E bann zanfan i bezwen fer byen atansyon dan bann koulwar akoz i sa ki separ zot ant zot lespas ek sit konstriksyon. Depite direktris lekol i dir i apresye zefor ek latansyon tou ansenyan pour vey bann zanfan pandan break. Me i osi dir ki i en travay ki demann bokou. I pe afekte nou sikolozikman, akoz parfwa ou tann paran osi, parfwa ou tann bann pti konplent, which is normal, akoz zot anvi konnen ki pe arive, ki si zot zanfan i safe, et cetera, et cetera. E overwhelm, nou teachers i overwhelm, zot fatige en kantite, ki mon kapab konpran zot, being avek manrmay depi bomaten ziska 2h30 dan sa sitiasyon, i pa vreman fasil. Lo kote akademik, performans zanfan, akoz landrwa i pa conducive pour learning, e parey nou vwar i so, e sirtou la, sa lasesres i so, i vreman so isi, e anler nou war in bare, nou annan problenm fan, kot fan bann laklas pa marse, nou konnen nou lekol i vye, me vwala, i pou fer lefe lo moral zanfan osi. Parey sa dikton franse ki dir, il faut souffrir pour être belle. So, nou pe soufer pour en peryod letan. So, hopefully, nou konnen pour dir apre sa dele letan la, nou pou ganny nou en nouvo, en zoli lekol. Malgre bann defi, lekol i apresye sa bon lantant ki i annan ant zot ek kontrakter. Lekol in ganny dir ki pou pran anviron 2 zan edmi pour konplet sa premye faz konstriksyon batiman lekol segonder La Digue. Prezidan Patrick Herminie in ariv La Réunion, kot in ganny akeyir lo erport par Prefe Patrice Latron. Prezidan Herminie i envite doner pour selebrasyon lafet nasyonal Lafrans, lazournen La Bastille, demen le 14. Prezidan i akonpannyen par Premyer Dam Véronique Herminie. Prezidan Patrick Herminie in anvoy en mesaz kondoleans pour Emir Qatar, Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, swivan lanmor son papa, ansyen Emir Qatar, Sheikh Hamad bin Khalifa Al Thani. Prezidan i dir ki se avek gran regre ki in aprann son lanmor. Sheikh Hamad bin Khalifa Al Thani ti mor yer a laz 74 an. Prezidan Herminie in anvoy en mesaz senpati osi de lapar gouvernman e pep Seselwa pour lafanmir rwayal e pep Qatari. I dir ki Sheikh Hamad bin Khalifa Al Thani ti en bon zanmi pour Sesel e ki nou pou toultan rapel e apresye son bonn volonte ki in toultan annan anver nou pei. Prezidan Herminie in osi anvoy mesaz kondoleans swivan dife Lespanny avek Thailand. Dan son mesaz pour Prezidan Lespanny, Pedro Sanchez, swivan dife brousay dan provens Almeria, in anvoy son kondoleans e senpati lo lapar gouvernman e pep Seselwa pour bann fanmir ki'n perdi zot byenneme e senpati pour bann ki'n ganny blese, afekte dan sa lensidan. pour Premye Minis Thailand, Anutin Charnvirakul, in eksprim senpati e solidarite gouvernman e pep Seselwa swivan en gro dife dan en bar Bangkok ki'n kout lavi omwen 27 a 28 dimoun. Plis detay lo sa dife Thailand dan nouvel enternasyonal. Lekip Elite Dance in ranport nef meday lor ek nef meday Pro Gold, ki vedir en A plus, pandan konpetisyon Elements of Dance ki'n fer Gauteng, Sid Afrik. Pandan sa konpetisyon ki'n fer le 3 ziska le 4 Zilyet sa mwan, sa lekip in osi ranport tit meyer group 27, meyer koreografi ek tit pour Best Studio. Sa 27 zenn ki'n partisip dan sa konpetisyon i aze ant 11 a 19 an. An tou, zot in dans en total 15 koreografi dan trwa diferan kategori, sa i kontanporen, jazz ek hip hop. Sa bon rezilta i fer ki sa laklas ladans i kalifye pour ogmant zot sans pour partisip dan bann sanpyona mondyal. Partisipasyon sa bann zenn dan sa konpetisyon in osi donn sa 27 zenn en loportinite rar pour ganny formasyon avek bann lenstrikter ladans Sid Afriken e anmenmtan eksplor bann stil ladans tel ki Amapiano. Dan travay Lasanble Nasyonal demen, dirizan lopozisyon Bernard Georges pou demann Minis pour Lasante, Dokter Marvin Fanny, plizyer kestyon otour bann pasyan kanser. Sa i enkli stok latizann, tretman apropriye e polisi lo merit e mwayen distribisyon latizann avek pasyan. Lo progranm pour sa de zour pou osi annan Minis pour Tourizm ek Kiltir, Amanda Bernstein, ki pou reponn plizyer kestyon lo bann size konsernan son minister. Pou osi annan en mosyon konsernan bann zenn ki bezwen kit bann fwaye letan ki zot ariv laz mazorite. Mersi pour swiv.